Baru mau lihat matar songoni mamang baru perjalanan ni ulus dalam ni tangyang nami tutuhatta nasa lilingon tutong do uruhuti honapak opung do hudok tuho opung ada yang go tu nyon bere namion molo hudok opung perbedaan do jadi rasroha marsigo tutur nabi do kita jadi dia mengbaru nami diberi nami upang ido kami semono alana bida-bida do pada tali sebulan do iso oh loh jadi hira-hira molo tulang narubuk biasanya satu nga siapa na putih jadi nakining husukun ba ola ditulu do dalam neverso paso inna raja madalu nakining ba hari mangido budo pita nami manang ina manatuluy mola tema di suku-suku ni rajai tulang dorobok nami Bangko dong. Masuk kamu Pak. Wah, sama anak muda. Ini harus diroha. Harus bisa dikendalikan. Bagus. Ya, tarik dulu lah. Nggak coba. Oh iya. Pahopu dari naik pahopu dan pahopu ayo Oma pahopu sana atau pahopu sebul ayo ya buhu yang permuti akangiku dohot nangi botok sude aka pinopan ni ina muda na burjol opat talak kalakon na marpariban sakanga tu siri morino ungadaw ungaliling sonang inang tuay doh ina muda si bay dua imana manubohonaw si pasdo pe ditibamo di lupa pasaribu ale kutunggu-tungguan naman si paitolu ba na dari Sabtu iro be dialap tuhatta jalas nari Zumadi ditaruhon bapa udah nami markas shopping tuja jiraja las disima
Nandiare kami si kubege hami inagudaku sinomoro paton rapsonang na sila batul. Jadi dihamu akka anggitku dohot akka betok kulumobi mahamu na marokat tubi. Kalehelekku songon sama-sama bere hita, sama-sama bebere hamule, tinggal Bapak Udaon, dengan urus sabu Bapak Uda, apalagi songon amai bana. Ikon hamu nama akka itu nama ngurus Bapak Udaon. Biasa mula paromain, antar songon nama nama manggong, marsi batua. Jahamu nama prioritas utama lahu mangurus Bapak Udaon. Kumpi songon di harorona. Songon ketini lumanetek sekali. Angkiat matong dioloi di batatan yang tak. Ia tu bisa ni manisma, ia tu siranya semua. Jadi saya sititi siapa kolang-kolang pengaruhnya. Kumpul sesaji ia terpaksa tam. Songon ketini lumanetek tuhamu. Amat dari batama namang kopi pasu-pasuna. Sidok bodi kami. Pasahat mainan. Kau matulak. Mau lihat emang di boru namin buah hira-hira kadang lebih naso taruli jalahi pas dohamu hurapot tami las rohanami situ duduk amang boruna borju dihutya kainat tanak kening emen namar ludu otik susadia emang boru godang dak si pujion otik si dak si hatao asa rohono mamang boru hatani emen namar ludui asa titik mana tinopa hurung matong dibales di rumah otik susadia emang boru emen namar ludui sarita batu hatta mari hamuna namang goki pasu-pasuna semua emang boru manghitu siya mang boru ang kaulam naringgan disesuai do pakati ang muna bubuan helak kutuhan opak ulos gabi alaya mang boru asahot naringgani uli dihamu dengan dihami pangeran namin na namang boruan nong unang majutulok kamu tarsongonom manyap perdalan na dihela namin mapertulo niya namang boru Ola tulak. saha matupohok po namin Ola tulak. sara matuhalakyak ka na martinorohon Ola tulak. sara matuboru Ola tulak. alay mang boru na borju saha majonya persanggo matupohok po siya pura tarsongonim mabubuan namin ang boru gabi dal horas Gabi matulang. balgay na tiyang isopo ubalgan ma tiyang iruma lungagabe ibotokon akan nama dua sa gabi mahamu akan na poso Matutu. mangiutusima mo sa sauran asa tong di maharato tubu momo matong harato pili pirimari hamu to di matogu luju-luju mah diamuna to di maringin Matutu. asa saha masolu ditogu matubutyan na nunga upasat tami ulos na gajang setoro rabu sa may tawang ulos sa rumah nang tupang gabi so ni mahata sa papa mula ti gabi sa loras Malati pagkatulak.
Wala to. Besok ini malah cipta mga goro, hata pakapungunan kanya. Wala to betul. Nalaho pasahakto di hobar di naruti. Di sangat di soba marhula-hula. Suwe pun makatulaan gotil kamu. Aladang bodo be. Nagabe kok mana no subi. Akada dibuhus di tot dibuno. Nasa marlum be akapiro parbuno sudah katulak. Jadi bagi kita, ya, ala dos nirhat tulang. Mau lihat ya Mang Guru? Las di bagasan basoma di pukul di alamanon pasi kopota. Ada ukahobu mana panaputon ni na tutu nami. Tu so dia petulangan no di soba nami di haroro nami. Tuhamu katulang nami sudi. Akatulang saya unang manarita to di muna molotung manarita badang muna na pagugo mulaw-law mahami marsugot maranupon hamu akarajani mulaw-law nami jadi tusongan dia petulang di haroro nami roma hanya karena dibubus nito di mon madop hamu rajani mulaw-law nami. Mau lihat ya Mang Guru? Ay gudang tuwag laut dus ni Roha si Banasaw. Gaya bicara oras tulang. Suhuma perjulu. Saya dah. Hidup? Oh, oke. Tapasa mangusik pati dyan ulit. Tapasa mangusik. Tulang robot. Sinaga. Pati dyan. Tulang robot sinaga. Pati dyan. Julu ang tulang. Tulang robot nami sinaga. Asa sipul-sipul. Nga? Coba tulang tak. Ngabe? Tapasa manguse tulang ta si berdota pakpakan. Bah ipasama ya. Gabe laka asoran di surat. Tu boru. Tu boru. Pasama tu Pasal. Boru, hamu boru sedikit. Iya. Oh, lo dapat perintahkan yang bercari. Ngabe, sadana mau saya hula-hula pangalapan ni imas sijak tu saya. Sitijak. Raja istijak. Ini mana? Ngabe udah? Oke. Saya betul. Jadi ketulang songodos di ruang teh. Ima di adat uka hopungi. Songonari baru hamil ketulang. Molo nak kelingan. Na di pasak nami. Na dia adat jagar dia lama mereka tulang. Di haroromuna di bagasa tekio. Sudah mahita laho pasahatun tu tulang ta ada uka hopungi. Iya. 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 Yang mana? Jadi matulang. Tung somoni be ada uka hobung ni burumon. Anggia mamartanangi marbinde ke jahuba. Saya uka maperlangitan. Asa uka pasu-pasu. Berhita ke yang muna pasu-pasu di jahuba. Tu anak nadal hubus ni tu dimon. Lasmarham tulang. Ya, umamu tulang tak. Nah, Ya Mang Guru. ya mak, tapasama. Omma jabar nasielo butubur tu tulang nami panaput rajai sitijak. Dengan dihamu aka Jalawamu ka kita na poso di padibat. Boru. Omma asahab.
Om majabar muse tulang rorobok nami rajai sidaga. Masa Amang Boru. Om majabar tu boruni tulang namio boru sitija nak kadingan. Ya. Laos nama tu bera Amang Boru. Las dos wata tu ka parsiba tabain dos wata to. Acara yau. Bang. Aku hamil luar nami do Amang Oh, Boru. gabe sa oras. Kamu sanay bere asa si kalian. Baru muse hula-hula pangalapan. Rajai sitija. Buha tulang. Ada belum pernah orang lain berkali-kali? Wah, kasih ngotak kita. Sebagai otak kita. Bere ibe bere. Bere, Ya, mah. bere ibe bere. Ada udah pekat tulang. Di tanah sarabongan nga ataruli. Wah, herai nama. Molo pumuan si Raja Sonang kang maracara sonari Iya. ano pe laki maracara ala nom do tersendiri. Jadi di hamuna amang dihita namar tinuduhon namar hamaranggi soani boru pere soani hula-hula terlumubi bayi masuk tabai kata tatu apa murutta dusur hatta aku punduli Syarah maida Gabi tel horas ai dulu mamang hingga do namar sebasang sangat boha boru boha turang Gabi dohot las disodo pengulian ni berenamio nenggulan boha Amang Boru dus baru hatta tong mesir hatta hita gabi jala horas atong mulia temari Tuhan di hamun Amang Boru nami marga menalu Amang Boru ada orang sobek kami ke hatta paso-paso doang tamiyang disoro kami tulang musri ngoringo sa ruhuna song-song yang Boru bere do paribangmu dohot tulang tak sebetwara jumolo ma hubasahat tami alarong dari mana ta tulangmu eme na ulo marludu ada dui mola kay natabulan na rotadok na Oh, atong tulang. alani Amang Boru rade mahamu asa jumolo hubasahat tami eme na ulo marludu na binuan niya kana tulangmu Gabe tulang, gabe. Pas hati dah. Gabe. Ba musik na baik yan. Amang baik mas Jadi Amang Boru anu pihobek kami hata pasu-pasu. Oh, Saat betul. kami maju eme na ulo marludon. Lunga sahat di jalan Amang Boru ta. Ada orang sota talusot dihita namar tinuduhon. Paparno puta terlubui matulang nami. Soalnya Boru bere. Boha aga punduli. Sisa hata matok kita hasasahat ni guni ulo marludu. Gabe jala horas. Jadi soalnya ma Amang Boru. Oh, lo tulang. Naok ko basahat kami boni na ulo marludu sa dahata mahami sa luhut na nuayang narodison asa rohonon nami ma songon hata ni akka na tua-tua di partikyanon di pudian ni naparu namion
marludu matutu di hamu panggabian, marludu ma parahorasan, tupahon nyamata debata, marhitatam yang nami, molotung pesoni no boy pasatami, taringot tu boni nolo marludu, totong matam yang nami, asabir mapoki, baul-baul mapasalongan, di pudian ni naboro namion, birma to di muna saluhuna, say nuju-nujuma tong nang akapangomuan. Matutu. Ala takas suberek kami, di bartikyanon, sadado totok kamu, dia kaulaon, apalagi ulah sorma tua sadarion. Dabok matong di hamun atau karena mengihut, asa soan tua balik tempat gawe mak natakas dengan tinabot abuan. Are muda tong gawe namar hamaranggi, ala takas lu hamu marsi pawaluluan. Matutu. Ala nima di hamuna akabere nami. Nakin adong do hatanya ka marligat-ligat tutur hahaduli panapot. Taringo tu akaulo songonon dipuri do buhi di ulaunin na angwaw dono kumanabay. Hatani Tuhan. Argado barita na dinggan siyan hamoraon gudam agabi hamu. Opak bawati, opak buru. Base no kotuha songoni perjolo paling utama. Argado barita na dinggan siyan hamoraon gudam. Apalagi bolo kita manang hamuya kanakon na agka siulahon lomoni rohani Tuhan. Betita riba, situ riba, naburju riba, itu paling utama. Kedua, molodong ulah songonon. Asa gabi marga berita radingkan sian hamarang kurang, apalagi ulah songonon itu Tuhan, kurang margulut di harta. Ale margulut ma akka diutang. Asa molo gudak pe sinamot molodang lus roha dengan mulapatan ni. Ale bagus pe ale bagak do akhirra. Tingkat dulu nih bah. Tarpaso-paso mak saluhukna. Atong noron nami mamanabay. Asa balgamat yang niruwa balgat yang nisopo. Magabi be nak puro nami nung jumulo sormatuon. Tamyang nami to matrebata. Sayong gabi mahamu na tinadikon na akka na uposo. Matutu. Ala ni mamang moro ano pe huwa palihami. Dawalan ni tamyang nami. Adong do tarpatupahami. Songon konsep ng dusrohata. Oh, lo tulang. Asa tangi ho namang moruma takasong na hutangin at kaning opak anak na anak na puro naman tertujulo ma asa hato Gabi batulang. Tarik tulang. Masuk nomor 2 ya. Masuk ya. Tunggu ya. Oke, masuk. Masuk nomor 3. Tarik tunggu ya. Masuk jam budak. Tunggu. Jol bicara. Oh ya. Baru masuk mah tuh nama merangki opung cerona. Amarona. Amarona.
matulang. Jadi Betul lah. ya Bima, jadi so diulus herbang na boy tarpasa tami siya kami at katulang muna si Ngoringo so mani manang tulang rurubok muna si Batuara so mani nang hata ni Baribab muna ulos nagadyang ulos si Tolong Rabo anggo ulos ni Todi amat tari batado na pasahaton ala ni Mamang Moro Oh, betul lah. konon nami magkapalit yang nami tuhan mo namang Moro nami asa de bemain nasihat dairy na purasya na kola di bibir pedena ditolongan do anggota bona tamyang nami itu mata bata di pudian dinaporo nami on saya tubuh marihamu anak na boy si pasidak panaili dohok borumu na boy si paulak kosaloja Matutu. asa ador aduk kamay na tanggolabe ihok ni lupo ador hatiti tanggolabe ihok ni horpo di pudian dinaporo nami on saya sorma tuhamu saha tu namar nini saha tu namar nono saya totong patugu-tugu doh tugu-tugu ni pahopo Matutu. asa saha suluma saha tidogu tugu tayan ni 300 tongon di rodang ni bulan nung ngasih ko pasahat tami adat doho tami yang marhite akapapena pinita ni ulot to sa daryon liling mahita sa luhut na mangulo saha to banggabian saha to para horasan totong ma diramoti asin rohani Tuhan Matutu lah. ani Mamang Moro Gabi majalah horas tulang. Ala rapado nak kaningan marpangiduan raja neng gulan. Si saudara do tamu pasat raja ima. saat kami bertanya non tua Mamang Moro namin ang kulan Sesuai doa akan kesepakatan tak. Oh, betul lah. Kami siang hula-hula pengulian nuai. Oh, lo. Adong dahu patu pahami lima diulus si torok rabu. Dalam nami parhitian mangido tutu hatai. Dalam nitang yang nami. Jadi ni naroha asa atura manggoruma dihasahatan ni ulus si torok rabu. So ni manuain amang goru si pangidon nam. Nauli tulang. Sedama tulang. Tuhela doho tu burumuna. Sedama tu bahoppu. Sedama tu hangkin helamuna. Sedama tu imotoni helamuna. Lima potong dina tulang. Masuk kamu. Baru bahoppu. Mana si Masdi? manipuli sa ni solo ma sa tinug tapotian nungaring kasipur sudi pasat tami ka adat na parto si lilig mahita mangulo sa to panggabian sa to para horasan Matutu. ni Mamang Moro arong dapat sinono mo Moro Gaya bencana horas tulang. Mana mau rem nih?
Itu. Molo tuh sama dia pendon di haroro di aka anaknya di Pusdito Dimon ima di daus siholi lasma rohamuna raja nami akan tulang majalo di haroro nami songo ni mato hata nami tu tulang nami tulang rorobo nami songo ni mato hata nami tu rajai pangalapan ni amang budakon rajai nenggulan songo ni mato hata nami tu rajai pangalapan ni namarang-maranggi rajai siringo-ringo burhak mahita amang Grabe Mang Moro. Jadi bagaimana tekas tatangnya teh kita namar-hamarang di songonima tulang nami. Las marwata teh. Grabe. kung mahamo tulang ta siuk kamu boto amo hiya lungun ni na tuol nga tasang tahu mo si tutulang ta tulang rorobot ta pasang tahu ma so bahamo tulang ta siuk kamu dah ngalani si belan dan susah dia tutulang pagkulingi do las marwamu na tulang pasang tahu ma mo si dengan katambu salang pakai tulang tak bah katulang nabui terpatu pahami ima dia dan persiholani tuhamu tulang nami las marwamu na tulang macalo Grabe Mang Moro. mola ade matulang Oh, ya. Bang, saya kita mo. oh lo jadi kalau takas do tulang nunggu sampai 10 sudi Ore Mang Moro. di pasar tayo nga mo si turaza nani haramuna nomba tulang lasan marawa muna tulang Grabe Mang Moro. tapasama mo si tulang rorobot ta rajai batuara Jalo tulang. Anak mo sa iba man. oh lo tapasama mo si turaza di pariban raja di pariban Jalo ma nabor. Pasahap man. Yo bere na. Iro. oh lo Manang iba raja pariban bere Grabe. tapasama mo si nakaningan na marahamarangi jo perjulu na maramaranggi Oh, yo ma. pangalapan na maramaranggi ya iya Pasahap Nasa musikal. Jalo ma. baru tuh oh ya tapasama mo si tu hula persiat pangalapan rajai nenggula aja mo makatulang iya ada mo na orang mangkora makatulang Donon namin mamusay bintang mah na dumiri. Ako niyo po na sumorop nidulok ni Purbatuan. Anak petong diri marihamu sa luhok na tupohon na matribata. Luhok puro mutorop saha tuna sormatu. matutu Asa gajang ay di bodar gudang ay di sumur. Dibudian ni na poro namion sa itu burihamu aka. Anak si gajang umur dohot borupe nang sitorok pinopar. Sa matutu masolu sa tinugutobot yan ni tigaras tomon iron ang liburan. Nung masaha sikom sudi. Aka ulot ni baga sa partikyanon atong pinita ni lilig mahita bang ulo sa hulo una saha to panggabian saha to para orasan atong matutu kanina mo asin ruan ituan ope Mang Moro las adong do hubato pahami dekke hobar to kabaradatai Muhamang Moro tikina na mga anima ubas hatami dos ro hatamang Moro Oh, ni pinin hot Jalo ka, Mang Moro. lam tutio na mapar nila mo di budian nila Ako mo pa macam, iya. las mapar to mo Gabi matulang. tu hot na mapanggabi para orasan di hapon gabi matulang so ani Mang Moro si manang-monang ba malate matulang diha muna bona hasumuton bigok ko jojomu
Tuhami Raja Edet Justibang Nungara de behami di son manggo hidok kejujumu asadu sorwata paimahu hafalihami hata tangiang manang hata tugar-tugar Tuhamu na saluhna bona asunton tertulu lumuwi pinoparni inatan asal moduo jolo hufasatani mazok hutti niya kainata ima di boni marluduk di dalam ditanyang nami atok tuamat talibata anggian ditangi hona mat talibata pangiduan nami manang tanyang nami di pudian ni inatan nang sarmajuo anggian tung marludu bani hamu marludu mapanggabean marludu nang hamoraon marludu nang dihabisuon songoni manang dihatorokon jadi ngabe anak sulit joroh pasatami ma gabe na dami hibo ni marludu na benonya ka inata baca ngomong riang jadi menurut songoni pe amaksud naboy tarpatu paham manang tarpasah tami di bagasan arina di ganon ima di boni marludu saya marludu matudu parhorasan di hamu marhite udaon parsari matuan ni natuan asa ronon nami ma hata ibuni marludu asa pirima pokki bahu matok pasarona pirima tondinu saluhu na nasa suton sai duju matok dalamnya kapas samotan matutu jela songonima sido honon nami tu hamuna nasa suton hida hami tu uli arion jala uli lo tamu nasa suton di parjong-jongmu ima diarina dingano dina mga darhon inatan na sormo to tutongan ni alaman tujuro niya mataraja nang tujuro niya karaja ni hula-hula sa luhuna marhito niya di sa luhuna na ulinadenggan na api na tupamu dohot tujuan na di patupahamu akaulon na ulion ulon na dingganon di na marhite odo di parjungurun itu tuh mangirotangnya kamu siar raja ni hula-hula saluhna siar nama hamarangi nak songoni siar raja adat marhiti honi dia kanau dinadenggan na pinato pamu tangi matong amat talebata di saluhna pangidoan ni raja ni hula-hulamu di raja ni nama hamarangi nak songoni raja adat dia pehom itu hamu saluna tanyang ni akan nama roha saluna tuhamuna asa bintang manarumiri sopuna sumoro di dolo di purbatua pinitani ulana saruna tuon di pasu-pasu tuhat tamari hamu tubuh anak diri tubuh baru torop dongong muatok satu nasauruna tua matutu asa dakani hari aramatang bola be matok pinarata itu situ ni anak situ ni baru mari ham ditabben ngadong sai daw maragamnya kapar sahido matutu asa saso lumang satino kutu ketian nunga saha di patar hamu
tutongan niya lamang tujuan na mataraja inatta na sarmaton hinorhon na saluhu namamu saur sahatu nagarian matutu ite hatay pinasama tu rajay anong tugas sobi Payang Rock. Ang diyak ma. Di dapat bata. At ay sungguh. At apa pinuparo. Diam na. Ang diyak mayak karak kumura net. Itu maguna mi. Di betul-betul besok pura-pura. Di persikolan banyak kan habis mai. Asa. Tu habis hori. Boy muse. Batu sama saunari. Boy may ikut ka perkembangan di zaman. Alani. Kami dokter mana so tuamu. Beni ulahmu, di tayamu. Baik kamu may perjuru. Marhide Panginoon tamat tadi bata. Marhide na mangun. Dokter may so kaurangan, tulungan cuma. Nabalegi di bata. Alay na basa no di bata. Moro. Tabasa, tapaminuhon, kasasaan ni. Kaurangan ni tamat tadi bata. Alani. Usulok kami tu hauna. Asan kiat dapat tuan yang roh. Tidak boleh dibata, itu di bata, akan pasuk di dalam. Saya itu rumah. Pasal tamu hari ini, hari lu dapat di bata. Asa di bata nama ada kamu. Karena ini kami itu hobi. Kayak naik na hata Panginoon. Dapat di bata. Hari ini pasa nabi lukan. Tadi lukan. Yang boleh babitang narulis. Mana pun semua. Anak terima dia mau bertorok. Ruang umay saat na saumat. matutu Matutu akan diajaran tentang dirinya itu. Tunggu anak tunggu yang tidak barang-barang. Alay, ibadah hatta nasaregam ni agkabasa itu. matutu Matutu atau saduka tunggu malunglupu. Seharusnya nagawa sa na takas tunggu ni agkabaho. matutu Maing biasa kita bersekolah. Isong ni ma sikop ni hata siap pengguru sikop atas budaya pasal tabi ma tu paromena tu sekang nate. Gabi jala horas. Ipe pinasa ma turasai raja parjul. dangalani belga na umman na gabi diangan jala dangalani mek na gabi titirud dalon tugu songoni pe na boy terpatu bahabi laho pasapok kamu raja biu tsunami lasma rohamuna pasatamu mamang omma jabar tu toga si mamora tu rajai toga si hop omma jabar tu komunitas budaya. Jadi madatang Gimana, maksud di takas di basangap pamuhani di raza na pinajodo ni turpuk raza na pitu di dua tibang ima siang lo butubur anjek ma marhite na pinasa muna di percabaran nak kusalo kami martubur margamu panggabian martubur manang haurason di pudian ni inata na sorumatuon baik mau nate madihamuna songoni masa ni atas ya kami Gabi majalah horas raja nami.
Mula tema berjulu tepat satu tuakta. Mula tema nang diamu Raja Bisunami. Perang Raja Nami tusuni penak kaningan di Sipangano na susudei imadi ida silalas do diaik studio terlembu bima dijut namar saudara siad luputupu akar Raja Nami ido penabui tarpatupa bona hasuton nami saya pernah metodagi saudara tubuh si pasibda paneli me si paula ko saluja dihamu Raja di tsunami nang mangaton si pangano ni asa hatari na tutua ma donon nami asa sitik masih ko pa hotang golang pangaraw na upulo susedia pe di si pangano nang taparceloni Raja nami na siyan lubutupo di batama manggoki pasu-pasuna matutu martubur matong dihamu panggabean martubur manang parhorason martubur nang dihatorokon martubur nang dihabisuhon matutu satu akar na horo pasu-pasun nyamak tadi bata las titikong se teben nami tang yang nami tomat tadi bata lam ditabay na dihamu dia ka anak parpakat asa tumboy adong anak sepejulun anak pangadua-duan nang doho burumu si budu japulan matutu Raja nami asih marohani Tuhan ditangi homatan yang nami jada di sahapung na itu hamu nasaduna bona hasuluton tarlumulima pinoparni inata nauk sarmo tuon disaduhu na nauli na dengan na pinasamu nungat takasbe hu halasokami asa dono nama songdok na tua asa bako na marhanto manyaga tagiruhian horas mahamu suhut na pasaton tuhipas nama haming raja nama ngetosnya matutu matutu alak suhut asada apa songdon na tua mardong dengan nahudu marsyaku sung na dalam di partumata di naung marsi pado-pado pak kita di tongan alaman di zolin di zahu na barapang na marjualon di dok na tua asa dia malakana dia mau nokna jala dia mahatana amak suhut asat kutakas raja ni hasuton marboa gabi majal horas Raja nami Raja Bisunami Raja nami so naung taru baru baga satikyo naung matua dulu na tutua nami opu pahotan bolu tijak Raja nami nungai tradisi di kita di abataho di parsorma daun ni na tua-tua las desido mangido tangiang satu hatta mangido pasu-pasu satu hatta marhiti kamu terlumubi Raja adat nami Raja nami asanggiat bertangiang kamu tu jauh berjalan berpambang kamu tu di bata asanggiat perjolo di sudi pinopar ni na tua nami on opu pahotak purwo dilihat di bata perjolo hasa daun ni roha molodum sadar Raja nami atau tong nomor panggil dua kami asal kita mumar pertanian tutuan tak asa di lihat tuan tak hari pasu nabatulu Raja nami asa di lihat tuan tak di si jamal ditangani asa anggia boy tujuan dari om Maria badan dokter di desida ima dihasasal puni na tutuan nami on opu pahotan burgon asa takas Raja nami matanya kamu tu hatta akad danak saya ibu-ibu bawa godam mai untuk pura-pura akad matua saya selalu matua mai asa adong si itu nabi dihanaka pinoparra alai lado pe Raja nami na si pangilon nami alai godo dituhatai berhiti tanyang muna menukku perajai ima harwana do tiba situna olah tema maksud ini mah di naung matua dulu saya na tua sa tonga-tongamu ima inata opu pahotan borjijak marhiti hodima di pangidohamu sian ias ngirohamu sian hasadaw nirohamu mangidotanya kamu sian raja ni huda-huda raja na marhamaranggi nak sungonima sian raja dius nitibang kami diso
nung marade bihani jala tulus norohanami manguloy di pangidoanmu anggiat ma tangi amat tadiwata di pudian ni inatta nausar matuon lam ditabay matutudihamu dihasadao marhu bere kami ditikyon di parjongmu tuk sadadoroham masalah rohanami marnidahamu alaihami manungguli manang maniroi unang manyan honad ditikyon dapat hasedauni dihamu saha matuaka ari-ari na horo marhite ulaw sadarion di pangidorohamu lam tu madihamu di anak nabisu nang dihatoropon bolo asada poti khobar tuna pinarsiktani rohamu ikon bui dohamu marsadatahi sadaroha ramani butulolo idok na tatua ramangangkat tuturuan molo bodo tarudahamu dapat tamuma akapasu-pasu ni Tuhan khobar tuna pinang dohamu ima tangiang napinukan oputta asa bintang menaruri sopuna sumaro di dolon di purbatua pinita di ulang tasadarion di pasu-pasu Tuhan tamadihamu tuwa na diri buru torok dengan motok satu nasa rumah tua tutu asa sidik masih gopa hutang golang pangarahuna upul susadia pedi sipangano na boy di persulok kamu kerajaan misi lo butupu basamba debata manggoki pasu-pasuna tutu asa dak kami hari ara matanggola beba tok pilar itu di pasu-pasu tuatan dari kamu tua na diri baru torop sedo saluna dalan ya kapar sahidon tutu asa sasolu ngasa tinugu tuutian nungasah tutangnya kok kami tua mata debata hinorhona saluhuna mamu satu nagaria tutu asa kokan nami ma somondok natut asa bintang menarumiri sopuna sumoro di dolon di purbatua pinita di ulau tasadarion di pasu-pasu tuata madihamu tua na diri boru toro dongo motok satu nasaur matua tutu asa dak kami hari ara matanggola bema pinarta itu situ buni anak situ buni boru madihamu bersama tuhata di pedau salukna di ragam niak kapar sahito tutu asa sasulu masa tinugu tuutian nunga sahat akaulon nauli di patupamu hinorhonna saluhu namamu satu nagaria asa takas mau sepuluh batakasan betul jakono takas mamu madu masa sudon jadi tu makasamamu satu nama mora tutu songoni ma ata pangkohion sian hame raja dan itibang gabi majalah horas ya puhari majalah raja tadi asa hatani pangapuma dohon nami tuhamu raja nami nahu parsangabihani asa emesi sior raja takas doja tuyo kio hata pasu-pasu nauli pasu-pasu na dengan nasyak kamu amat taraja sebajak koma partodio tutu di kedua hari maka raja nami asa patahin di permahma nabiak di gadu-gadu hata nauli hata na dengan pasu-pasu raja nasyak kamu amat taraja takasma apon nami martungan di jaru di batulu hari musema akka raja nami asa tutu men na duhur tutu men na lote hata pasu-pasu nauli pasu-pasu na dengan nasa kamu amat raja sayunang mamuba sayunang mamose gabi majalah horas ibu abang para musik kami berkamu dan yang asa berjalankan kami do raja bisung namo